Kumpi Nihnate a lian 23. Josiah puahphatte. Tua ciangin kumpipa in Judah le Jerusalem upate khempeuh samsak a, ama kiangah hong kikhawm uh hi. Tua ciangin Topa biakinn ah kumpipa paito a, amah tawh Judah mi khempeuh, Jerusalem a tengte khempeuh, siampite, kamsangte le mi khempeuh, a neu a lian tawh pai uh hi. Tua ciangin amah in amaute zakin Topa biakinn sungah a kimu thuciamna laibu sunga thute khempeuh a sim hi. Tua ciangin khuampi gei-ah kumpipa dingin hih laibu sunga a kigelh thuciamna kammalte khempeuh a sep nading, Topa thu mangin a thupiaknate le a thukhamte, a lungsim le a ngaihsutna khempeuh tawh a zuih nading, Topa mai-ah thuciamna khat a bawl hi. Tua ciangin mi khempeuh zong tua thuciamna ah a kihel uh hi. Tua ciangin kumpipa in siampi lianpenpa Hilkiah le a nihna siampi le kongcingte in Topa biakinn sung panin Baal le Asherah nusian milim adingin a kibawl nazatte khempeuh le vantunga om nate khempeuh biakna dingin a kibawlte hong paikhiatpih nading uh thu a pia hi. Amah in Jerusalem pualam Kidron leikang halna munah tuate halin a vute Bethel khua-ah a pua hi. Tua ciangin amah in Judah khuapite le Jerusalem kima om mual tunga biaknate tungah paknamtui hal dingin Judah kumpite in a kipsaksa milim biate siampite a hawlkhia hi. Baal tung, ni tung, kha tung, aksi honpite tung le vantunga om nate khempeuh tungah paknamtui a halte zong a hawlkhia hi. Tua ciangin amah in Topa biakinn panin Jerusalem pualam Kidron lui-ah Asherah nusian milim paikhiatpihin hal a, tua ciangin amah in sat vui-in minautangte han tungah a vuite lawn hi. Tua ciangin amah in numeite in Asherah milim adingin a kizang puante a gatna mun Topa biakinn sunga om a paktat pawlte innte a phelkhia hi. Tua ciangin amah in Judah khuapite panin siampite khempeuh paikhiatpih a, Geba panin Beersheba ciang dong siampite in paknamtui a halna mual tunga biaknate a susia hi. Tua ciangin amah in khuapi kulh kongpi veilam, khuapi ukpa Joshua kongpi lutna ah a om dawi biakna munte a phelkhia hi. Tua lai a sem siampite ahih leh Jerusalem a Topa biakna tau ah hong paito thei lo uh a, ahi zongin amau sanggamte lakah silngo sawh loh anlum ne thei uh hi. Tua ciangin kuamah in Molek pasian tungah a tanu ahi a, a tapa ahi zongin biakna in a hal theih nawn loh nadingin Hinnom kuam sunga om Tofeh kici milim biakna mun a susia hi. Tua ciangin amah in a kimnai-a om innsung ulian Nathanmelek inn gei Topa biakinn sung lutna munah Judah kumpite in ni tungah a ap uh a sakolte hemkhia hi. Tua ciangin amah in ni sakol lengte mei tawh a hal hi. Tua ciangin Judah kumpite in a bawlsa Ahaz inn deitung nungkhum zanga om biakna taute le Topa biakinn tual nihte sungah Manasseh in a bawlsa biakna taute amah in phelin sat nen a, tua a vuite Kidron lui-ah a pai hi. Tua ciangin kumpi Solomon in Sidon mite kihhuaina Ashtoreth pasian ading le Moabte kihhuaina Khemos pasian ading le Ammon mite kihhuaina Milkom pasian adingin a lam Jerusalem nisuahna lam Olive mual leitaw lama om mual tunga biaknate kumpipa in a susia hi. Tua ciangin amah in a biakna songte satkhamin Asherah milimte phuk a, mihing guh tawh a dim tua munte a vuk hi. Tua tham loin Israelte a khialsak Nebat tapa Jeroboam in Bethel ah a phuhsa mual tunga biakna, tua biakna mun a biakna tau tawh amah in phelin a suangte sukham a, tuate a sat vui hi. Amah in Asherah milim zong a hal hi. Tua ciangin Josiah kihei-in khuadak a, mual tunga om hante a mu hi. Amah in mi sawlin hante sung panin a guhte lasak a, hih thute a genkhol Pasian mipa in a gen Topa thugen tawh kizui-in biakna tau tungah tuate halin a susia hi. Tua ciangin amah in, "Hua gal khata ka muh phawkna mual bang ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin khuapi sung mite in ama kiangah, Judah panin hong pai-in Bethel-a biakna tau tungah na bawl hih thute a genkhol Pasian mipa han ahi hi, ci-in a gen uh hi. Tua ciangin amah in, Amah tua ci omsak un, kuamah in ama guhte khin kei un, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in Samaria panin hong paikhia kamsangte guhte le ama guhte tua ci omsak uh hi. Tua ciangin Israel kumpite in a bawlsa Topa a hehsakna uh Samaria khuapite sunga om mual tunga biakna munte khempeuh zong Josiah in a lakhia hi. Bethel-a a hihsa khempeuh mah bangin tuate tungah a hih hi. Tua ciangin amah in tua lai-a om mual tunga biakna siampite khempeuh biakna taute tungah that a, tuate tungah mihing guh a hal hi. Tua ciangin Jerusalem ah amah a ciah kik hi. Josiah in Paisan pawi bawl. Tua ciangin kumpipa in mi khempeuh thu pia a, Hih thuciamna laibu sungah a kigelh mah bangin Topa na Pasian uh pahtawina-in Paisan pawi bawl un, a ci hi. Bang hang hiam cihleh Israel-te thu a khen thukhente hun a kipan hi taleh, Israel kumpite ahih kei leh Judah kumpite hun sung khempeuh tua bang Paisan pawi kibawl ngei lo hi. Ahi hangin kumpi Josiah uk kum 18na kumin Jerusalem ah Topa adingin Paisan pawi kibawl hi. Judah tungah Topa heh nilohna. Tua tham loin Topa biakinn sungah siampi Hilkiah in a muh laibu sungah a kigelh thukham kammalte amah in a kipsak theih nadingin Judah gam sung le Jerusalem a om vankahte, aisante, innsung pasiante, milimte le a kihuainate khempeuh Josiah in a hemkhia hi. Ama hun ma-in amah tawh a kibang Moses thukham tawh kizui-in a lungsim khempeuh, a nuntakna khempeuh le a thahatna khempeuh tawh Topa lamah a kihei kumpi om lo a, ama nungah zong amah tawh a kibang khat zong hong khang nawn lo hi. Manasseh in amah a phinnate khempeuh hangin Judah tungah ama hehna, a lauhuai hih hehna lian panin Topa kihei nai lo hi. Topa in, Israel ka khinkhiat bangin ka muhna panin Judah zong ka khinkhia ding a, keimah in ka teelsa khuapi Jerusalem le ka min om ding hi ka cihna biakinn ka paikhia ding hi, a ci hi. Josiah sihna. Tu-in Josiah gamtatna a om laite le a hih khempeuh Judah kumpite khang tangthu laibu sungah kigelh hi. Ama hun sungin Assyria kumpipa a huh dingin Euphrates gunah Egypt kumpipa Pharaoh Necho kuanto hi. Amah a khaktan dingin kumpi Josiah zong a kuan hi. Pharaoh Necho in Josiah a muh ciangin Megiddo ah a that hi. Tua ciangin ama nasemte in Megiddo panin a sisa in leng khat sungah amah pua-in Jerusalem ah ciahpih uh a, a hanah amah a vui uh hi. Tua ciangin tua gam mite in Josiah tapa Jehoahaz la-in sathau nilh uh a, a pa tangin kumpi-in a koih uh hi. Judah kumpi Jehoahaz ukna le a zakiatna. Jehoahaz in uk ding a kipatin kum 23 pha a, amah in Jerusalem ah kha 3 sung uk hi. Ama nu min Hamutal hi a, Libnah khuami Jeremiah tanu ahi hi. A pu a pate gamtatna sa khempeuh bangin Topa muhna ah amah a sia gamta hi. Tua ciangin amah in Jerusalem a uk theih loh nadingin Pharaoh Necho in Hamath gam sung Riblah khua ah amah kolbulh a, Judah mite tung panin ngun talent 100 le kham talent 1 siah a kai hi. Tua ciangin Pharaoh Necho in a pa Josiah tangin Josiah tapa Eliakim kumpi in koih a, ama min Jehoiakim ci-in a khelsak hi. Ahi hangin amah in Jehoahaz paikhiatpih hi. Amah Egypt tunga tua lai-ah a si hi. Tua ciangin Jehoiakim in a ngun le a kham Pharaoh tungah pia a, ahi hangin Pharaoh thupiakna bangin tua sum a piak dingin a gam sung mite tung pan amah in siah a dong hi. Pharaoh Necho tungah a piak dingin amah in mi khempeuh tung panin a neihsa uh tawh kizui-in a gam sung mite ngun le kham a dok hi. Judah kumpi Jehoiakim ukna. Jehoiakim Jehoiakim in uk ding a kipatin kum 25 pha a, amah in Jerusalem ah kum 11 sung uk hi. Ama nu min Zebidah hi a, Rumah khuami Pedaiah tanu ahi hi. A pu a pate gamtatna sa khempeuh bangin Topa muhna ah amah a sia gamta hi.